Murio Bamasaaba mwesi mwenayo, iprogram Rumors of the World yatabule. Mukeni nakhwakanile. Nase nasimile khubana. Kamasina unebula namwe? Kamasina bakamanya, sindi omukeni nabi ta. Balabetse eshaluno? Okay, babetsile eshalelo bananga bari Mutonyi Hilda, ndi omukhana Omumasaaba. Wetse na sina shaluno? Nesie ni lukano lundi. Simama. Lukano lwe shalelo lundi, nalwo lulimo na khamuna, khalebekha khayenya kiminyawo minji. So, lukano luno lwaba lwe bisolo, bisolo byakhola lubusano, lubusano lwe kamakhina. Ari batsia mubukhino, bakhina, bakhina, bakhina. Aliwo na khamuna nga nomba nubona ori niyo khasolo khe kamakesi nabi mubusolo buramile, khayiyayiya. Khabona wananzofu. Akhina ayukha busa, ari akhina ayukha busa, asiebela. Asiebela. Ari khamuma khari, "Muyebe, itsia khupekha eshiama." Barura ebulafu. Ari, "Wabona ewe nga watsowa bubofu ori? Khengana khukhuwa kamakesi. Khola ikhukhalekho bubwikha iyo. Khulwekhuba bukhusitowesa nabi. Ari iwe nga wakhinile ofure, ube kabaka we tsisoyo." Mama arukakasa ari yee, ari kale. Batsia wabukula khabono, wakhalakho kamayikhalilo, mulebe anguwe, anyalise khusindula bukhino. So, nga amala khumukhalakho, ngobone nga wekhalile, butsina butandikha khukhwitsa, kamafuki ketsa, burafu, tsinyambafu, binanu. Wananzofu wela ari akhine, burafu bwatandikha khwiyongela, khwiyongela ari akhine, bisi waluwa wekhala asi. Ari nga wekhale asi, mulebe siwinyukha sina? Khalebekha khatimbawo ni bubwikhalilo khayila engo. Khayila engo khatsia, khatsia, khatandikha khukhola sina? Khakhalaka, kharunga khulusala khosie, khakhalilila. Khatandikha khubukhalilila, abo beyongela ni bukhino, wananzofu wakhasikhana wakona asi, burafu bweyongela, butsina bweyongela, wakhasikha. Ari imbuka yola, bashie bamuyeta, bamuyila esaba. Ari ola khumbuka khubatwelakho babamo, kholo abe musale wewe. Atsia namukhebelakho, namubonakho. Atsia khuola yabona omulebe wakona asi. Ali mubutsina. Ali khasibena. Ali khaniala, aniala nenga butsina bukali. Asinda busa. Mama ari sina, ari waye, ari khekhurumane. Ari njeta ari unzile wona khamuna khuba mubukhino, ari wakhalakho kamekhalilo ari ikhine nanguwe mbe kabaka we tsisolo. Nokhwama nga akhalakho. Bialo babona aundi khembola. Khotsie okhole sina? Omubone. Okhololo ni likonzo lyarakele khurera kamayira. Mbawo omunyika ta. Arangobosele kama nayukasi. Ni bubolo bwaminya bwarakile. Ari nga wolileyo, khamuloma khari, "Uwaye, isi bayuma nasaya ta. Saya, itsoyekho, ingia munzu no." Ari engira munzu ari, omundu nga bamuyumanekho, ekhaya asi, bamuwa kametsi wanywa, wayakho ni biyo. Wasikhaya. Wekhala, wamurusilayo kamekhalilo, wamwa waliakho mani, inyama eyi nga yanula. Wakyamisa yene ari wenya omale khulia no. Lwamala khulia, ari mulebe nga ari linde khuyile esi namisa tsisolo etsi, tsinyama eyi. Batsia mulukingi, khanina khungaki. Niye wamama ari werama mwisina. Ari nga wabona libale litsa lifwiti lipiringikha, arurusayo kumurwe. Ane nga wabone kubale kubofu kwitsa, arurayo kumurwe. Kholo naye wabona khabale khatini wewoma. Ane nga wabone libofu, urayo kumurwe okhole si, ukamile khubwene ori. Ari, libale libofu nga lietsa, liapa kumurwe kwa kisi kwa kholo, kwa swi, kwaminyongokha. Khalebe khamayo khakobola khetsa khati, "Uwaye, wakona ye namwe wafiye, wawiye?" Khamuloma ari ta, ari, oyo sayela ta. Kumurwe sio, khasuta. Khayila engo khatsia khakata khu tsinyama tsisi khali ninatsio. Basi, uyo alinde omundu esi arumane sabonekha ta, esi arumane kholo sakobola ta. Wanangwa ari tawe, Khaye nzie mbone Wananzofu khwawukhana wa, sali bulayi ta, sakhabonekha ta sina. Atsia khwola yanyola Wananzofu ali khabula. Ali khubula, ali khabula, akhasinda busa nikakenyukha ta. Wamama ari narumana kholo, nokhwamanga yasi wakobola ta, nakhwikonzelele, khotsie. Wanangwe walumba, watsia ni kamani ari uwayi. Ari ikulawo, ikulawo uli waena, kodi, kodi. Oyu warura ari mulebe, bakhuyumane sinayobeye ta, neyingiyekho munzu. Isi bayumana aya. Itse ekhwekho kametsi unywe. Wanangwe wengira munzu. Bamuwa bilyo, bamuwa kamekhalilo wekhala walya. Ari ne inyama eyi nga yanula. Ari inyama ari yanula nena khuyile esi yama. Wamuyile esi ayila kholo. Ari irama. Nga wabone khabaye khafwiti khetsa, ukhakama ta, uyuyayo. Nga wabone kubofu kwitsa, uyayo kumuywe. Wanangwe waloma ari, okay, mulebe oyu khane kamakesi keye kali kari, wamukesila. Nga libaye lifwiti lietsa ela sakama ta. Ela nga libofu lietsa silia sakama ta, wakwasi wasila. Khetsa, khamuwambakakho. Oh, wabele sina? Bikhurisile manya sina? Wamuwambakakho, wamuwambakakho ari. Abona sakhafukunya ta. Wamusuta, bari akhakana asuta ayile ingo amba sara akhayilanga bashe. Oyu wamuyukhila wamukamba. Ari khane babayetsa bosi nobakhola ori ubera. Ari inzia okhwira. Wanangwe wasuta nakhamuna wamuyila wamumwata musili. Wamumwata musili ari khekhura omwima enze tsikhwi khwosi. Aloma ari akhola sina khatakhule khabirire eyo khario. Khatsia nakho khakwa mumetsi. Khambukha khakenda khatsia. Wanangwe etsa khwitsa alola twa. Khatandikha khuwenza kayenza kayenza ka, wekukhila khumetsi. Nabona khamuna omubisi, wambonelekho nakhamuna omwomu. Kwegamba ona khamuna oyu, khane wambukhile khale, ali khasuba kametsi. Ari ata, ari ise nekhale khukhwama kumutikinyi. Ari mbakhubonakho nakhamuna omwomu nga abira ata, ari khesubatsa kari nisuba. Wanangwe wema, ari akhola arie natwa. Akwenda watsia welayo, atsia khwola yanyola Wananzofu wafwile. Olukano olwo lwakama lurio. Kale, wanyala nabi. Isitsa khulwekhuba lukano lwanza ise, ingeli sakanikhatsakemo, ayoboya busa. Ayakanikhanga wesilimi. Uwaye, itsa wikhaye khano, khukhwekho biyoyekho. Niyo bilyo. So. Alo salomela omukeni ari isi balumana khola. Isi balumana salya. Isi bayumana saya biyo ta. Itsa wikhaye munzu uyekho no. Isi balumana salya. Isi balumana salya. Yani, isi bayumanya salya. Isayakho biyo, ngo nobona okanikha nisilimi oba oyika khukanikha. So, buli wekhalatsaka, amuwakho kamekhalilo nalya. Inyama ngenule. Waloma ari tawe, ari nase ngikana ari khekhwokesa esi bakhola sina, esi bakiamisi. Wanyala wamukhuba omundu mulayi namwe nende wamukhuba omusala omulayi khukenda nafwe khwama esi program irakikhile, lukano lwefwe lwesha lelo lwakendele lurio, khukhwesa lunakhu lundi, ise naramile Dorcas Kimono, Wele alinde. Amina.